Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro dan Mbak Sis, sahabat Dodi Satria. Nah, di kesempatan kali ini atau di video ini saya akan berbagi tips cara mudah membuat herbal untuk mengatasi demam, flu, dan batuk. Terlebih jika batuk disertai dengan tenggorokan gatal. Namun sebelumnya jangan lupa ya untuk support channel ini agar bisa lebih berkembang dan kami tetap bisa memberikan informasi-informasi yang bermanfaat untuk Anda semua dengan cara like, share, dan subscribe. Adapun di sini bahan yang kita gunakan biasanya sudah tersedia hampir di seluruh dapur kita ya. Yang pertama ada serai. Serai yang masih segar sudah kita kupas bagian luarnya dan sudah kita cuci bersih terlebih dahulu. Bahan yang kedua kemudian ada 1 bungkus kecil lada hitam. Kemudian yang kedua teh hijau. Disarankan menggunakan teh hijau, jangan menggunakan teh hitam karena manfaat teh hijau ini lebih tinggi kandungan antioksidan di dalamnya daripada teh hitam. Lalu bagaimanakah cara membuatnya? Sangat mudah sekali. Pertama, teh hijaunya ini kita buka kantungnya, kita masukkan. Kemudian serainya kita geprek terlebih dahulu. Nah, sesudah digeprek kita buat seperti ini ya, agar bisa masuk ke dalam gelas. Lalu lada hitamnya sebanyak 1 bungkus ini, 1 bungkus kecil. Kalau di daerah saya 1 bungkus kecil ini harganya Rp2.000. Kita seduh dengan air panas. Kemudian kita aduk terlebih dahulu dan kita biarkan hingga herbal ini hangat terlebih dahulu ya. Sambil menunggu hangat kita tutup. Kemudian Mas Bro dan Mbak Sis, setelah hangat kita tambahkan madu ya, kurang lebihnya sekitar 2 sendok teh. Madu fungsinya juga sangat bagus untuk menambah energi dan nutrisi yang lengkap yang diperlukan tubuh agar tetap punya daya tahan yang baik. Dan ini siap untuk kita minum ataupun kita konsumsi. Anda boleh langsung meminumnya atau juga disaring terlebih dahulu herbal-herbal ini, lalu dibuat ke wadah yang lain ya, dan jangan dibuang karena bisa kita seduh sekali lagi nantinya untuk sore atau malamnya. Yang paling penting adalah kalau Anda ingin cepat sembuh ya harus mengkonsumsi ini rutin, kalau bisa sehari 3 kali. Dan cara minumnya pun jangan langsung sekali minum habis. Minumlah sedikit demi sedikit sampai habis. Baru nanti siangnya atau sorenya seduh lagi. Minumnya juga sama sedikit-sedikit hingga habis.